Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung Doley Brother YouTube channel sopé. So silo gídak shooting ikolo, so shooting ikolo okko okko kapé shooting iyéjin so nolum léngkannam sesta moyé. So video dém agot dopé skip mapé katíl dulang. Video kabarang like bilang, share bilang, kekkono press kori bilang. Supak video dém arambo laboi. So guys, supak duktul gídak location lok sai lamkudaju. এইটো আমাৰ ৰাজু। হাই। তো আগত আৰু আগত চাৰিজন আছে, তো আগত আগলৈ অকণমান চলাইছোঁ। Guys, supak location, location চাওকচোন কেনেকুৱা। Sé hoise Lengra Doimole Matai আছে। So shooting solilo. So guys, silok shooting sé wongai, so video dém kapé katon eke like, comment, share, subscribe bilang. Eke noluk légapé ngolu notun film love story ekon ko abel kitakong, so video dém appíng kabilang aya bilang. Ngok channel so sok notun pé gyan subscribe bilang, so appíng kamna video upload jana papor opé.